أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad بالرحمن وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini ditakdirkan oleh Allah berkumpul di musalla yang mulia ini untuk bersama-sama mengingat kembali sejarah yang paling penting di dalam sepanjang sejarah Islam, yakni maulidnya Sayyidil Wujud wa imami kulli mawjud Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan dengan kita mengingat akan peristiwa maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bisa sedikit demi sedikit menambah rasa cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga menambah sedikit demi sedikit kita bisa mengikut langkah jejak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian rahimakumullah, pada dasarnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak mewariskan harta kepada umatnya, dan para nabi yang lain pun kada mewariskan harta kepada umatnya, tapi yang diwariskan oleh mereka adalah peninggalan yang selalu ada sepanjang masa, yakni ilmu. Apakah lagi Nabi kita Muhammad SAW sangat banyak memberi peninggalan dari berbagai macam ilmu dan amaliyah. Ini yang harus kita contoh, yang harus kita ambil sedikit demi sedikit. Nah, dalam kesempatan ini kita akan mengingat bagaimana Rasulullah dulu mengajarkan kita beberapa macam pelajaran yang ini dikumpulkan oleh ulama-ulama kita menjadi amalan yang sangat manfaat, menjadi amalan yang sangat penting kita gawi ketika kita hidup ada di akhir zaman. Rasulullah jauh-jauh hari telah mengajarkan ini. Lalu pelajaran Rasulullah itu disimpulkan oleh para ulama. Ulama mengatakan demikian: la anfa'a lil insani fi hadzal zamani illa min thalathi khisal. Tidak bisa memberi manfaat kepada manusia pada ini zaman kecuali salah satu daripada tiga. Nah, kita hidup nih di akhir zaman sudah. Maka kata para ulama, salah satu dari tiga ini jangan kada kita menggawi di akhir zaman kalau kita hendak manfaat dan selamat. Nah, ketiga-tiganya ini adalah ta'lim yang dulu diajarkan Rasulullah kepada para sahabat. Lalu dipilah-pilah, dikumpulkan oleh ulama, inilah kesimpulan amalan yang paling manfaat digawi ada di akhir zaman. Satu disebutkan as-sadaqati sirri wal ijhar, melakukan sedekah secara sir
dan terang-terangan. Sedekah secara sembunyi-sembunyi dan terang-terangan. Ini salah satu amalan yang paling manfaat kita kerjakan di akhir zaman. Ini adalah pelajaran dari Nabi kita SAW. Rasulullah jauh-jauh hari mengajarkan kepada umatnya untuk sedekah. Yang disebut oleh Nabi, ma naqasa malun bis sadaqah bal yazdad. Tidak berkurang harta disebabkan sedekah, bahkan bertambah. Ini pelajaran dari Rasulullah. Nah, kemudian sedekah itu ada yang sir, sembunyi-sembunyi, ada yang ijhar, terang-terangan. Antara sedekah yang sir dengan yang terang-terangan ini, kedua-duanya memiliki kebaikan. Sama-sama pada baik. Mau bersedekah sembunyi-sembunyi baik, hendak bersedekah terang-terangan baik juga. Nah, tapi bagi kita harus menyikapinya dengan bijak. Jangan sampai kita bersedekah itu mengambil sembunyi-sembunyi terus. Ini berbahaya juga. Namun mengambil bersembunyi terus. Apalagi kita di kampung misalnya jadi panutan. Kita di kampung jadi tuan guru. Kita di kampung jadi orang sugih. Kita di kampung jadi pembekal atau jadi PRT dan tokoh-tokoh yang lainnya, intinya bubuhan nang badahi lah. Nah, bubuhan nang badahi ini mun bersedekah bersembunyi terus. Nah, kena ngalih pian, bisa jadi pandiran orang. Lalu kita nih harus juga bersedekah terang-terangan. Tujuannya apa? Menjaga akan supaya orang jangan suudzon lawan kita. Menjaga supaya hati orang lain jangan sangka jahat lawan kita. Nah, kita misalnya jadi orang sugih di kampung, amun kita bersembunyi terus bersedekah, kena ada tuh nang seujon lawan kita tuh. Cah jaba baya sugih waraah, kau pada pemalar. Nah, padahal kita kada pemalar, kita misalnya bersedekah cuma sembunyi-sembunyi. Tapi karena kadada suah terang-terangan, akhirnya hati orang lain jadi buruk sangkaannya lawan kita. Nah, menjagakan hati orang lain supaya jangan buruk sangka, ini bagian daripada kebaikan. Jadi niat kita terang-terangan bersedekah supaya menjaga hati orang lain jangan buruk sangka. Atau misalnya kita jadi panutan di Banua, bersedekah terang-terangan dengan niat mudahan ada nama Om Pati, bagus nang kayak itu jadi pembekal misalnya, atau jadi tuan guru bersedekah terang-terangan. Nah, harapannya supaya ada orang nama Om Pati kita di belakang kita tuh. Nah, jurang pembekal gin itu bersedekah aku na 4 jua. Nah, mau tuh bisa tapancing kayak itu. Nah, barokah ngarannya huluwakan orang berbuat baik. Nah, akan tetapi sedekah secara sembunyi-sembunyi pun harus kita gawi juga. Jadi antara sedekah terang-terangan lawan yang sembunyi-sembunyi harus kita gawi kedua-duanya. Mengenai sedekah secara sembunyi-sembunyi, Rasulullah pernah mengomentari hal itu. Was-sadaqatu sirri, kata Nabi, was-sadaqatu makhfiyan tutfi'u ghadabar rabb. Sedekah secara makhfi, secara tersembunyi, ini tutfi'u ghadabar rabb, memadamkan amarahnya Allah. Paling lakas memadamkan amarahnya Allah itu sedekah secara sembunyi-sembunyi. Allah Ta'ala hendak sarik kada jadi, acup kada jadi, hendak sarik desidin berkat sedekah sembunyi-sembunyi kada jadi sarik. Nah, inilah dulu ulama-ulama kita yang sangat takut kepada Allah, karena hakikatnya ulama itu innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya saja yang takut kepada Allah dari hamba-hambanya itu bubuhan orang alim. Orang-orang nang ulama, nang disambat ulama itu nang takutan lawan Tuhan. Ulama-ulama dulu saking takutannya lawan Allah, supaya Allah itu jangan menurunkan amarahnya lawan sidin. Sidin malam-malam berbagi sedekah. Orang guringan sidin ba'atar. Itulah dulu yang dilakukan oleh Al-Arif Billah Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari. Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari itu beliau setiap malam menyahan gandum dibagi-bagi ke rumah-rumah penduduk. Dibagiakan gandum ini, dibagi gratisan, dibagi ke rumah-rumah penduduk.
Kada denang tahunya siapa na babagi gandum saban malam. Babaya Imam Sahal meninggal dunia, tidak ada lagi orang babagi gandum. Curigalah buhannya. Oh berarti Sidin Bahari nang babagi. Mbah Sidin meninggal kada ada lagi babagi. Lawan rahatan memandi si pamandian ni bakesah bahwa di bahunya beliau ada biru. Biru bakas setiap malam manyahan gandum. Gasan dibagi-bagi di masyarakat. Tujuan Sidin bersedekah itu kada lain meredam amarahnya Allah, karena Sidin paling takutan lawan Allah. Itu kelas-kelas ulama-ulama Bahari. Takutannya lawan Allah Ta'ala, Masya Allah. Nah supaya Allah Ta'ala jangan amarah, jangan sarik lawan Sidin, jangan murka lawan Sidin, di antara peredamnya adalah menggawi sedekah secara sembunyi-sembunyi. Nyaman aja pian nak bersedekah nang itu kadang ngalih ada. Ini kan orang wakaf-wakaf banyak lah kalau di tengah timbuk tak. Turunakan kaca sedikit timbai 2 juta naik di orang tahu. Nah betul lah kalau lagi pinando orang kada aja juga apa nyapa. Ada sembunyi-sembunyi juga ngarannya. Sembunyi-sembunyi. Orang kada juga tahu. Nah, jadi bagus kita di dalam sehari jangan kada bersedekah lah. Dalam sehari jangan kada bersedekah. Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun beliau mengatakan akhrij ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Keluarkan nang dalam kantongmu niscaya akan datang kepada engkau dari alam nang kada dikira-kira. Nang dari rezeki dari nang gaib, maksudnya nang kada dikira-kira datang. Modalnya keluarkan nang dalam kantong, hanyar nang lain tuh mau beparak. Itu Abuya Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Sewaktu beliau awal-awal membangun pondok Dalwa, itu beliau banyak memiliki hutang. Jadi gali lubang tutup lubang, gali lubang tutup lubang. Salah satu cara Abuya memancing supaya dapat rezeki dari Allah dengan cepat, beliau sedekah. Itu biasa diirit turun, anak-anak beliau tuh diirit turun ke pasar, turun melihati siapa-siapa orang yang patut dibantu. Itu cara beliau memancing rezeki. Nah, kayak itu kada gegempangan Sidin lagi awal-awal merintis itu. Ada gegempangan lah. Tapi modal yakin dan modal pernah mimpi Rasulullah. Itu modal yang paling utama. Sebelum beliau membangun pondok, beliau memiliki modal mimpi bertemu Rasulullah. Rasulullah memberikan jam tangan kepada Abuya Habib Hasan Baharun. Ketika Abuya Said Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki datang, ditakonakan apa takwil mimpi itu. Maka kata Said Muhammad Al-Maliki, hai Hasan, ente nanti akan punya pondok yang besar, tapi tinggal menunggu waktu. Itu maksud jam tangan tuh tinggal menunggu waktu. Kenyataan berbicara. Abuya pun meletakkan batu pertama untuk pembangunan pondok Dalwa, yang kemudian pondok Dalwa tersebut sekarang sudah salah satu pondok yang masyhur dan terbesar di Indonesia. Santrinya tidak kurang dari yang paling bawah sampai pasca sarjana 15.000 orang. Tidak kurang dari demikian. Banyak orangnya lah, megah lagi pondoknya. Oh Masya Allah, modalnya mimpi bertemu Rasulullah. Nah makanya kaum muslimin, muslimat menghadiri acara maulid itu sebetulnya fadilatnya kita bisa dipertemukan Allah dengan Nabi Muhammad. Sebetulnya kayak itu. Lah kenapa guru aku nih umpat maulid saben malam tapi kada tatamu jua lawan Nabi Muhammad? Ya mungkin ada konslet. Ada konsletnya jadi kada tatamu lawan Nabi. Padahal itu orang-orang nang bujur-bujur mau umpati maulid itu fadilatnya dipertemukan Allah insya Allah dengan yang diperingati. Ya, tapi kita ini kan data tamu kenapa? Ya mungkin faktornya macam-macam. Yang paling banyak benar faktornya kita ini ya kebanyakan dosa. Kebanyakan dosa tadi Pak. Karena dosa terlalu banyak akhirnya menghijab kita bertamuan lawan Nabi Muhammad SAW. Ulama-ulama di Hadramaut itu ada yang hampir saban malam di tetamu Rasulullah. Nang kada ulama gin. Nang kelas-kelasnya talabatul ilim ada yang saban malam tetamu Rasulullah. Ada kita ini kan ngalih benar enggak tetamu Rasulullah. Ada ulama dulu yang tiap malam bertamuan lawan Rasulullah. Tiba-tiba sampai seminggu Sidin kada melihat lagi wan Rasulullah.
Mimpinya lain Rasulullah tiap malam. Kenapa? Sidin punya kesalahan mamuruk baju tadahulu memasang tangan kiwa daripada tangan kanan. Hanya menyalahi satu sunnah seminggu kada terdapat Rasulullah. Itu orang bahari. Nah kita ini banyak benar salahnya. Makanya ada mau tetamu Nabi salah betantan. Ada mau sembahyang beberang, wudu beberang. Dahnya nang khusyuk tuh kada suah lalu. Mangganang Rasulullah kada bisa kita nih. Kayak apakah modelnya tuh leh? Bemaulitan tuh sebujurnya nyaman loh mangganang Rasulullah. Nyaman, tapi kita lebih fokus hati kita mangganang musiknya daripada nang dipuji itu. Kadang-kadang kita kayak itu tuh. Jadi lebih hanyut ke musiknya daripada ke Rasulullahnya. Itu. Nah makanya kita ini kan begambatan, ya musik perlu hebat, alunan catukan itu perlu mantap, tapi hati lebih dinahapakan mengingat kepada orang yang disanjung itu. Belajar bang, kada belajar kena mau bisa bang, belajar. Nah kembali ke pembahasan tadi. Jadi Abuya Habib Hasan ini salah satu amalan sidin untuk memancing rezeki banyak bersedekah. Beliau mengeluarkan di dalam kantong. Sedekah itu 5 tingkatan pian. Pahalanya 5 tingkatan. Imam Jalaluddin As-Suyuti menyebutkan pahala sedekah ada 5 tingkatan. Wahidatun bi'asyratin. Satu sedekah pahalanya 10. Diberikan kepada siapa? Ala sahihil jisim. Diberikan kepada orang nang sihat awaknya. Nah misalnya ulun bari pian ini sehat aja, garing kada apa-apa kada ulun bari itu pahala ulun cuma 10 kali. Ada pahala sedekah yang wahidatun bitis'in. Satu sedekah pahalanya 90 kali lipat. Satu sedekah pahalanya 90. Itu diberikan pertama alal a'ma kepada orang picak. Memberikan sedekah lawan orang buta itu pahalanya 1 di hadapan Allah 90. Memberi 1 di hadapan Allah 90. Memberi orang picak. Ini orang picak tuh ngalih mengarungi kehidupan. Kadanya nyamanan kita nang ada nih pinandu habang hijau. Orang picak tuh hirang bereten. Ada tahu apa? Kasihan sidin lah. Nah jarumah iramagin ada nang yang di tangan menjadi teman abadi. Begitu derita nasib orang buta, hidup di dunia di dalam gulita. Adanya nyamanan jadi orang picak. Tongkat di tangan bahar Roma ingat lah filmnya kita. Film bahari Cinta Segitiga judulnya kita. Itu Roma Irama tuh konser gitarnya pagat. Babaya gitar pagat pas kena mata picak mata Roma Irama. Ada nangga gempeng. Makanya hendak kawin judulnya nih. Mata picak. Sakalinya Mbah Roma Irama mata picak pas sedang sanak nang kawin bedahulu. Ngarannya Insinyur Dendi. Nah, Insinyur Dendi ternyata kawin lawan Rika Rahim. Roma Irama kada tahu juga pada pacaran seorang dikawin di dang sanak. Nah pada baya babulan madu ujar Insinyur Dendi Roma Irama kita bawa ke Jogja aja. Di sana ada dokter ahlinya. Oh siap, Roma Irama umpat ke sana. Insinyur Dendi begawi jadi arsitektur, jadi arsitek. Beliau ini Roma Irama digaduh oleh kakak ipar. Kakak iparnya pacaran seorang. Lu rame ya kisahnya. Saban kalian Roma Irama minta tolong Rika Rahim kada hendak bersuara. Takutan laku suara seorang dipinandui oleh Roma Irama. Nah pada babayanang kalawasan mau kada mau bersuara Akhirnya Roma Irama berucap, kakak Roma Irama. Suara kakak mengingatkanku kepada seseorang. Roma Irama nih. Jari Karahim. Iya Roma aja kayak tuarain jawab kan. Iya Roma aja. Maukah kakak menuliskan suratku untuknya? Iya Roma. Kayak itu terus tak iya aja. Dari Karahimnya berebeken banyu mata nangis.
Nah, tuh kisahnya tuh sampai Rhoma Irama ini ada kecurigaan, artinya tuh jangan-jangan ini mantanku bari nih. Ini kawin ini kakak. Sekali operasi Rhoma Irama matanya mau dibuka sudah nih. Nah, tuh detik-detik di mana masa-masa tegang semuanya. Rhoma Irama ini tegang melihat kakak kah? Eto, nang lain ini tegang. Jadi Rika Rahim paling tegang. Busiyah inya melihat kayak apa nihat aku nih. Apa ada baya babuka parban. Nah, kakak Rhoma Irama melihat Insinyur Dindi kan. Aku sudah bisa melihat Rhoma Irama. Mana kakak iparku yang selama ini memeliharaku? Rhoma Irama. Tuh Insinyur Dindi menunjuk. Rika Rhoma Irama. Buka Rika Rahim lagi. Napa ada Rhoma Irama menyasah. Rika Rahim buka ke jalan raya, motor kol lalu diranjah oleh motor kol. Akhirnya Rika Rahim meninggal dunia. Nah sampai Rhoma Irama kabut hitam menyelimuti mereka. Nah Rhoma Irama akhir pertemuan kan, akhir pertemuan ya, membawa kematian. Itu cinta segitiga kayak itu. Demikian sekilas info manakib Kiai Haji Rhoma Irama. Nah, itu manakib Rhoma Irama gitu. Itu lalu picak mata sidin nyamanan picak sakit atau sakit hati biar picak mata. Nah bersedekah orang picak satu balasannya dari Allah 90 atau bersedekah lawan orang garing. Kawanan kita garing kita bari nato 90 juga. Atau orang nang karena bala misalnya rumahnya kebakaran kita bari juga itu 90 kali lipat. Ada lagi sedekah yang tertinggi pahalanya berapa? 1000. Satu dibalas Tuhan 1000. Bersedekah lawan siapa? Ala qaribim muhtaj. Diberikan kepada keluarga nang memerluakan. Kula mangula mamarinaan sapupuan dang sanak kita parlu duit kita bari satu dibalas Tuhan 1000 membari keluarga. Ada lagi yang tertinggi 100.000 kali lipat. Satu dibalas 100.000 membari siapa? Ala abawaih, membari umma dan abah. Membari umma lawan abah itu pahalanya 100.000 kali lipat. Umma abah tuh dibari, jangan dihutangi. Umma abah dihutangi, seorang keluar bahari jalan mana? Jaka jalan binjai keluar yuha nama hutangi mama abah. Itu dibari, umma abah tuh dibari. Itu makin banyak pian bari umma abah makin berkah. Nah tuh 100.000. Ada yang lebih tinggi lagi. Level kelima lebih tinggi berapa? Satu sedekah dibalas 900.000 kali lipat. Banyak lagi ini. Diberikan lawan siapa? Diberikan kepada ahlul ilim, orang-orang alim, tuan-tuan guru. Nah memberi satu dibalas Tuhan 900.000 kali lipat. Nah itu kada gegempangan orang beri tuan guru. Makanya makin banyak memberi tuan guru makin ganal pahalanya. Nah itu sahih dalilnya. Itu Imam Jalaluddin As-Suyuti menyebutkan dan itu ditulis di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin. Makanya orang rajin ketujuh lo kok memberi tuan guru. Nah cuma ingatakan memberi tuan guru tuh jangan bersedekah. Memberi tuan guru tuh bahadiah. Ini orang kampung siapa lagi udah ngerti. Guru sedekah honpian. Guru kada pengemis. Bersedekah tuh pengemisnya mau diberi sedekah. Sedekah tuh pemberian dari orang atas ke orang bawah. Tuh namanya sedekah. Tapi kalau orang bawah memberi ke atas tuh namanya hadiah. Harus bisa membedakan bentuknya sama pada pemberian tapi ucapan mempengaruhi kepada hukumnya. Bila lawan tuan guru, lawan habib, lawan orang-orang mulia itu hadiah. Jangan disambat sedekah lufut pian. Betuhuk lufut. Nah ini sedekah. Jadi ini amalan di akhir zaman nah harus digawi sedekah. Ini sudah jauh-jauh hari dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Nabi itu setiap hari sedekah sih.
sedekah tiap hari. Bahkan kalau kadakawa sedekah dengan harta, sedekah yang paling ringan adalah senyuman. Tapi ini jangan diamalkan terus. Ini bebaya celengan lalu kurihingi aja celengan. Luput bebnya. Celengan lalu hari Jumat nah ngurihingi. Jakawan apa maka celengan dikurihingi. Senyum itu adalah sedekah aja. Jadi cukup sudah dengan senyum adalah sedekah. Ngaran ingin to. Amun celengan tuh lalu diisi mau dikurihingi. Nah itu luput anda kan nyaba kurihingan sedekah tuh sesama kita. Nah itu jangan tak paling-paling manu akan nang makna tuh nah. Nah kemudian yang kedua kata ulama amalan yang manfaat di akhir zaman wal istighfari ana laili wa atrafan nahar, membaca istighfar baik malam ataupun siang. Rasulullah jauh-jauh hari sudah memberikan ta'lim, pelajaran kepada kita mengenai istighfar. Bahkan Nabi yang sifatnya beliau sudah maksum, Nabi 100% tidak pernah salah, dijamin, ibarat pun tak salah dosanya dijamin sudah diampuni. Tapi kan maksum kada pernah salah, Nabi kita kada pernah salah. Nabi tetap memberi contoh, inni la astaghfirullah kulla yaumin aktsara min 70 marrah atau kama qala. Aku kata Nabi setiap hari minta ampun lawan Allah daripada 70. Nabi itu beristighfar 70. Nabi dijamin sudah surga, tetap beristighfar 70. Kita Nabi kada, wali kada, ulama kada, dijamin masuk surga kada, beristighfar kada. Ngah bener. Ayo Nabi memberi contoh beristighfar, kita istighfar juga. Ya paling kada lah Nabi menyebut di situ tadi kan aksar min 70 marrah, lebih daripada 70 kali. Ya paling kada benar tuh 70-nya itu nah paling kada. Minim benar tuh dah 70 tuh. Amun pian kada hendak tapadasak membaca 70 nih rasa-rasa maribak kayak itu nah ngerti lah maribak. Maribak tuh sekaligus rasa berat sekaligus dicicil. Tiap tuntung sembahyang pian baca istighfar 14 kali. 14 kali 5 sama dengan 70. Nah kada maribak ngarannya, kada takajud. Nah maka 14 kali itu pas benar sudah di awak kita nih ada 14 buting anggota yang selalu maksiat kepada Allah. 7 kawa dilihat, 7 kada kawa dilihat. 1 dari nang 7 kawa dilihat mata. Rancak maksiat nih. Rancak benar apalagi wahine. Ada kawa kada mata kita nih tasilahu terus. Ada aja salahnya mata kita nih. Ada dilihat isok udah ada lagi. Melihat ya dosa pulang. Anda boleh lihat guru aja. Kayak itu Bang udah. Anda apalagi wah ini banyak benar mata kita nih banyak maksiat. Mata, talinga, lisan, parut, tangan, kemaluan, batis. Mata, talinga, lisan, parut, kemaluan, tangan, batis. 7 anggota yang selalu menentang Allah. Ini kawan dilihat nih. 7 berikutnya letaknya di dalam yang disebut dengan latifah, artinya saking halusnya kada kau dilihat. Cuma namanya kita diajarkan oleh ulama. 1 latifatul qalbi, 2 latifatul sirri, 3 latifatul roh, 4 latifatul khafi, 5 latifatul akhfa, 6 latifatul nafsu natiqa, 7 latifatul kullu jasad. Itu andakannya macam-macam. Ada 2 jari di atas susu kiri, ada 2 jari di bawah susu kiri, ada 2 jari di atas susu kanan, ada 2 jari di bawah susu kanan, ada yang di jidat, ada seluruh tubuh. Ada andakannya masing-masing itu di dalam. Ini yang bisa menggerakkan hati kita untuk bermaksiat kepada Allah. Hati diulahnya bergerak supaya sombong, diulahnya supaya riya, diulahnya supaya macam-macam. Itu di dalam tuh andakannya. 14 buting anggota ini tiap hari tidak lepas daripada dosa. Maka kita tuntung sembahyang istighfar 14 kali, niatnya mengkafarati dosa-dosa nang 14 di awak kita.
Astagfirullah gesan mata, astagfirullah gesan talinga, astagfirullah gesan lidah, astagfirullah gesan parut, astagfirullah gesan tangan, astagfirullah gesan kamaluan, astagfirullah gesan batis. Kayak itu toh. Tapi kudu saking disambat nang gesan matanya toh. Maksudnya tuh astagfirullah pandangan dalam batin gesan mata, astagfirullah gesan talinga, dalam batin jemandang muntong baca istighfar, tapi hati menujukan istighfar ini kemana arahnya itu atau beburung kada apa-apa juga, beburung aja artinya ya Allah ulun baca istighfar nih gesan seikungan awak ranai, tak buat beritaan. Nah kayak itu istighfar 14 kali pian. Istighfar jangan kada istighfar. Orang yang banyak istighfar ini dijamin oleh Allah Ta'ala berbagai macam jaminan. Pernah dulu kalau kada khilaf Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Hamid Pasuruan ini kan ulama yang menjadi rujukan umat. Beliau setiap hari menerima tamu. Tamu beelang kawadah sidin permasalahan macam-macam. Jawaban Kiai Hamid cuma satu. Permasalahan macam-macam, jawaban Kiai Hamid sebutin ya. Datang nam pertama orang nih kada panduitan lalu-lalu. Pokoknya hidup nih kere sama sekali. Kere ya bahasa karing pada kalaras. Bahasa orang kampung. Nah, aja ibarat membuka dompet tuh tarabang kumbang leh. Nah itu nanti stiker aja tuh. Tarabang kumbang saking duitnya ada lagi. Datang wadah Kiai Hamid, Kiai gimana caranya Kiai supaya saya nih bisa punya uang sama orang juga Kiai punya uang biar enak gitu hidupnya Kiai. Istighfar ya Kiai Hamid, banyaki baca istighfar. Nggih Kiai, bulek orang deh. Datang lagi seikong, Kiai sudah puluhan tahun saya ndak punya anak. Saya ndak punya anak Kiai. Gimana Kiai? Apa amalannya supaya saya punya anak? Istighfar kata Kiai Hamid. Istighfar. Datang lagi berikutnya, Kiai kami ini enggak pernah panen Kiai, selalu gagal panen kami Kiai. Tolonglah Kiai, apa amalan supaya kami bisa menghasilkan panen tahun ini? Istighfar kata Kiai Hamid. 3 permasalahan 1 jawaban. 3 permasalahan 1 jawaban. Kada panduitan istighfar, kada baanak istighfar. Kada panen istighfar. Jawabannya cuma sebuting istighfar. Lalu nang betiga ini kan singkat cerita tuh bulikan maamalakan papadah Kiai Hamid. Imbah tu datangan pulang bahasa. Mbah datangan mengaduakan alhamdulillah Kiai berkat pian menyuruh istighfar kami merasakan hasil panen. Seikong ni tadi datang bawa anak. Nah seikong ni tadi datang lain inggangan berduit dawahina. Halam kada berduit lain jajalanan. Nah lalu ditakoni Kiai di mana pian mengambil dalil. Permasalahan beda-beda jawabannya cuma 1. Kiai Hamid menjawab Quran dalilnya. Quran ambilannya kata Kiai Hamid. Di mana? Di surah Nuh tuh. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Aku katakan istaghfaru rabbakum. Faqultu astaghfiru rabbakum. Minta ampunlah kalian kepada Tuhan kalian. Innahu kana ghaffara, karena Allah Ta'ala itu maha pengampun. Jawaban dari istaghfiru PL amar nih, kalau kalian sudah minta ampun, disambung oleh Allah ayatnya yursilis samaa alaikum midrara. Kalau kalian minta ampun kepada Allah, pasti langit akan menghujankan airnya. Kenapa langit itu bisa kada turun banyunya? Lantaran kebanyakan dosa manusia nih. Koler langit nurunkan hujan. Koler. Tapi kalaunya manusianya istighfar, mau aja hujan turun. 1 itu disebut yursilis samaa alaikum midrara. Jadi mun hujan kada turun-turun, solusinya di mana? Istighfar juga. Istighfar, banyak yang baca istighfar. Lalu disambung ayat itu wa yumdidukum bi amwali wa banin. Wa yumdidukum bi amwali wa banin. Kalau sudah kalian istighfar, kalian pasti akan dapat harta. Yumdidukum bi amwal. Kalian dapat harta. Wa banin, dapat anak. Tadi nang kada panduitan tadi berduitnya berkat istighfar. Nang mandul tadi baanak berkat istighfar.
Lalu jawaban yang ketiga gasan nang gagal panen, wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Kalau ada salah kayak itulah. Salah bujurakan. Lalu Allah menjadikan kebun-kebun mereka. Allah beriakan kebun-kebun lawan mereka. Mereka pun bisa panen. Panen berkat mereka membaca istighfar. Itu dalilnya istinbat hukumnya diambil Kiai Hamid di dalam situ. 3 permasalahan yang datang, 1 jawaban, semuanya jawaban Kiai Hamid istighfar. Istighfar pian. Ini ajaran dari Rasulullah. Rasulullah setiap hari mengajarkan kita istighfar, maka kita jadi umatnya harus beristighfar. Jangan kada beristighfar. Istighfar itu bacaannya astaghfirullah, paling handap kayak itu. Jangan istighfar lain kayak itu. Guru panjangnya beristighfar. Jadi kami istighfar itu terlalu tulus ngarannya. Jadi murid terlalu jujur nih ngalihai. Nuruti apa ajar guru ajaran ini bang nang bahayanya apa ajar guru nyambat je guru baca istighfar ya sudah istighfar. Ada orang kayak itu. Aduh kada mau jadi ya tapi mun orang awam kira-kira bisa bang jadi. Orang nang dasar kada paham lalu dasar nang artinya tuh yakin benar apa nang disambar guru turuti mau kira-kira bisa jadi toh dengan keyakinannya. Sebagaimana kisah Bahari kan ada ya kayuku ya kayumu kan, ya kayuku ya kayumu. Jurang aja gurunya ya hayyu ya qayyum kan kayak itu ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu. Ini ilatnya karas. Kada kau membaca ya hayyu ya qayyumu ya hayyu ya qayyumu ya hayyu ya qayyumu. Kada kau ya hayyu ya qayyum itu disebut dalam Asmaul Husna, ini termasuk Ismullahil A'zam. Kalau sudah mahiyau Tuhan pakai ya hayyu ya qayyum, Tuhan kada purun kada ngabulakan. Ini bagian dari Ismullahil A'zam. Lalu nya kada bisa ya kayyuku ya qayyumu ya kayyuku ya qayyumu ya kayyuku ya qayyumu. Tapi jadi ibatnya bayam maju barang sungai bajajak di banyu kada tinggalam. Nah jadi ibatnya maju barang berjalan batis di banyu bajajak yakin aja. Seorang nang kana bacaannya tinggalam. Andi mabalah nya keyakinan hati itu pang nang luar biasa benar tak. Keyakinan hati Masya Allah. Orang Bahari itu yakinnya Masya Allah luar biasa. Kita weh ini ya keyakinan kurang. Suahlah pian dengar orang Bahari beranak to bawa operasi. Ada. Binian beranak bawa operasi ada. Kenapa? Alat operasinya ada. Di samping alat operasinya kadada, bibinian Bahari itu yakin dengan palungsur. Yaitu palungsur beranak orang Bahari itu nama Masya Allah. Bacaannya jaga pang normal bacaannya. Apa pantun wara tapi yakin kabul. Arwah nini ulun bacaannya kayak ini nah. Ini bujuran lah ampun paninian. Nini meijazahkan wan ulun tapi kada ulun amalakan. Arwah nini itu bila ada orang hendak beranak datangi orang memberi palongsor sidin. Bacaannya sampai wah ini ulun ingat. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah turun budak di patapaan. La ilaha illallah turun budak di kalimpunan. La ilaha illallah turun budak umpat di air. La ilaha illallah turun budak kada barasa diberi Tuhan nang kuasa berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu bacaan ampun arwah nini. Siapapun nang minta lawan nini kada suah operasi. Itu aja bacaannya. Bujuran toh tuh diijazahkan nini lawan ulun. Pian mau hendak ulun ijazahkan ajas tukum. Kayak itu ampun arwah nini Bahari. Ada namparah lagi. Namparah pada nginto bubuhan pakaian. Ya di kampung kami juga. Itu parah lagi itu bila memberi palungsur bepantun. Bismillahirrahmanirrahim. Sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang jangan tapaling lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiupakan sidin kada ada nambah operasinya. Han ya pak orang Bahari haratnya pian. Sangkalang sangkaling wara kada mau operasi. Kita waya gini tuhok niupakan sangkalang sangkaling tetap bebelah parot.
Nah, ini pang keyakinan kita kurang keyakinan kita. Tapi yang diajarkan agama kan sangkalang-sangkaling. Agama mengajarkan Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Itu ajaran agama kita. Ya antaranya lagi disebut disuruh bibinian yang sudah parak arinya itu banyak mengamalkan tasbih Nabi Yunus supaya lakas keluar kayak Nabi Yunus. Nabi Yunus kan diluak oleh iwaknya nih, iwaknya langsung meluak. Nah kayak itu juga tuh supaya nyaman, artinya beranak tuh timbul pur keluar sorangan, nah, timbul keluar sorangan kayak itu nah. Banyak orang beranak tuh nang kada sawat napa-napa langsung keluarnya anak kan nyaman benar artinya beranak. Kadang nang tapi lapah mahajan macam-macam tuh. Nah orang bahari yakinnya luar biasa kuatnya pian. Nah jadi beristighfar lah, istighfar ini kunci supaya kita bisa mendapatkan bahagia ataupun bisa mendapatkan manfaat di akhir zaman. Lalu berikutnya yang ketiga disebut wa kasratis sholati ala nabiyil mukhtar. Banyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Ini sudah diajarkan Nabi. Nabi sudah mengajarkan jauh-jauh hari memerintahkan lawan kita untuk banyak bersalawat. Allah lebih dulu memerintahkan kepada kita, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Itu perintahnya kepada orang beriman untuk membaca salawat dan salam kepada Nabi. Nabi menegaskan lagi, setiap salam yang dibaca itu pasti dijawab oleh beliau. Nabi menegaskan, ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidak ada daripada seseorang, kata Nabi, nang membaca salam lawan aku, melainkan Allah kembalikan rohku ke dalam jasadku untuk menjawabi salam orang nang mau ucap salam tadi. Bila kita membaca salawat, bila kita membaca salam lawan Nabi, pasti Allah Ta'ala Rasulullah menjawab salam kita, melewati Allah Ta'ala mengembalikan roh beliau. Nah disinilah termasuk dalil Nabi Muhammad itu hidup. Kenapa maka hidup? Di dalam 24 jam seharian samalaman itu banyak orang yang berucap salawat dan salam kepada Nabi. Bahkan dalam 24 jam insya Allah non-stop orang berucap salam lawan Nabi. Itulah hikmahnya waktu kita ini di dunia berbeda-beda. Ada nang kana malam, ada nang kana siang, ada nang guring, ada nang bangun. Itu ada terus membaca salawat dan salam lawan Nabi Muhammad. Ibarat pun misalnya manusia berataan perai membaca salawat salam lawan Nabi, pasti malaikat ada. Berarti pahamannya, mun ada aja yang membaca salam lawan Nabi, berarti roh Nabi itu standby 24 jam di dalam jasad beliau. Inilah nang dalil sahih itu hadisnya. Dalil bahwa Nabi Muhammad itu hidup. Nabi Muhammad kadang meninggal dunia. Beliau selalu hidup, cuma di alam yang berbeda. Nah, itulah makanya tatkala kita memperingati Maulid Nabi, itu namanya memperingati ulang tahun Nabi. Nangarannya ulang tahun tuh orangnya hidup. Ulang tahun ini kan Nabi berulang tahun yang ke 1450 tahun. Nabi lahir 571. Sudah 2021. Berarti Nabi tahun ini ulang tahun yang ke 1450 tahun. Ulang tahun Rasulullah. Hidup sidin kan ada mati, madahkan mati orang subalah orang subalah tuh madahkan Nabi mati itu orang subalah madahkan kita kada, kita yakin karena beliau apabila diucapkan salawat dan salam pasti beliau menjawab salam daripada umatnya itu. Ya cuma salamnya ini kita kadang dengar leh, telinga kita kadang mendengar karena oleh banyak dosa lah telinga kita. Beda kelasnya dengan ulama-ulama dulu, seperti misalnya zaman Sayyidil Imam Al Habib Ali bin Alwi Khalaq Qasam. Habib Ali Khalaq Qasam itu karomat beliau, dimanapun beliau membaca assalamu alayka ayyuhan nabi, pasti terdengar suara Nabi langsung menjawab wa alaikassalam ya syekh, pasti langsung. Makanya banyak orang umpat sembahyang berjamaah lawan sidin, tujuannya apa? Di antaranya mendengar suara Nabi secara langsung. Pokoknya bila sidin jadi imam, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikassalam ya syekh, berataan na umpat sidin dengar suara Rasulullah. Itu zaman Habib Ali bin Alwi Khalaq Qasam, salah satu pada tuannya Habib Ali Al-Habsyi, pengarang Maulid Habsyi.
Itulah kenapa alasannya Habib Ali itu dingarani dengan Ali, nang pengarang Maulid Habsyi nih, dingarani dengan ngaran Ali karena dinisbatkan kepada Ali khalaq qasam. Itu waktu Abah Sidin Habib Muhammad bin Hussein Al-Habsyi mendapatkan kabar anak Sidin lahir, langsung datang ke rumah gurunya. Gurunya beliau Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir. Wahai guru, ulun dapat anak lelakian. Siapa kira-kira nama nang tepat, nama yang bagus untuk anak ulun? Jar gurunya, ngarani ngaran anak ikam Ali, supaya ia bisa mewarisi datuknya Ali bin Alwi khalaq qasam. Langsung dengarani Ali, niatnya mengambil berkat lawan nang bahari. Itu aja, kada repot mencari ngaran tuh. Siapa guru ngaran anak? Muhammad Arsyad, selesai. Apa mengambil berkat itu kalampayan, selesai, kada repot. Kada dapat tiba hitung mem 4 H3 mem 4 dal 4 15, kada tapi repot berhitung kayak itu. Niat nisbatnya napa mengambil berkat, selesai ya. Itu aja sudah. Kada lapah. Siapa guru ngaran anak ulun bibinian? Maimunah. Selesai mengambil berkat ngaran bini Rasulullah. Wah, kayak mau guru Maimunah. Jaseka. Pasti mau ada ta. Maimunah tuh bahari guru jar. Orang weh ini kada kawang kada betakon lawan Ustadz Google. Pasti Ustadz Google nang ditakon nih. Ustadz nang bujuran ada aja betakon lawan Ustadz Google. Tulis ya, nama terbaik Islami modern. Muka luaran, ngaran macam-macam. Nah, model-model ngarannya atau anu apa-apakah ngarannya kayak itu? Nah, ngarannya Google ampun ulahan. Nah, sapalih bagus, sapalih inyok juga Nah, itu makanya batakon juga lawan orang alim nang bagus tuh kayak itu. Nah, mengambil berkat Sidin kayak itu ngaran. Cari ngaran tuh nang baik lah, jangan pembarengan mengarani ngaran anak. Barang aja ngarani anak. Siapa guru jangan ngaran anak kusut. Kusut tuh tapuntal. Tapuntal aja hidup, galau aja umuran. Kada para jakian cucuk kayak ngaran kusut, Bang. Coba ngaran diubah untung kah misalnya ngaran untung sama itu kabima sama Allah untung. Nah untung taros toh. Ini ngaran kusut ya tapuntal. Nah banyakin baca salawat lawan Rasulullah. Rasulullah pasti menjawab salawat dan salam kita. Terakhir Nabi menyebutkan orang yang banyak bersalawat itu dijamin ditolong oleh Nabi. Ana ghiyatsu man aktsara salata alayya, kata Nabi. Aku menjadi penolong bagi orang yang banyak bersalawat lawan aku. Itu ada ceritanya bahari di zaman Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Ketika beliau melakukan tawaf, melakukan ibadah haji, Imam Abdullah bin Mubarak ini tapa imbai lawan seorang pemuda. Seorang pemuda ini waktu tawaf bacaannya salawat. Jadi sambil ngelilingi Ka'bah itu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salawat terus. Sa'i kayak itu pulang, salawat juga. Tuntung assalamualaikum warahmatullahi sembahyang, salawat juga. Dadanya baca istighfar, baca Allahumma ajirni minan nar, kan dada. Nang dibacanya salawat. Gini aja Abdullah bin Mubarak modelnya nu siang ini. Or salawat aja nang dibaca. Napa pahabaran ini? Digamit oleh Sidin, toh aja Sidin. Kau ini jadi baca salawat terus, napa kisahnya? Ada sejarahnya, kenapa kah? Oh ada, Pak sejarahnya kami ini rahasia keluarga kami. Kawal aja Sidin, aku tahu. Siapa pian? Hendak tahu. Pian siapa? Bapak dahai Sidin. Aku Abdullah bin Mubarak. Wah takajut lalaki tadi dengar. Ini ulama besar nambah takun. Tuan guru besar nambah takun Abdullah bin Mubarak. Wahai imam, jar si lalaki tadi, jakanya kada pian nang betakun, ulun kada pacang bakisah. Karena ini kisah pribadi banget gasan kami sakeluargaan. Tapi karena pian nang betakun, ayo ja ulun jelasakan kisahnya. Nah maka dijelaskanlah oleh lalaki tadi, wahai imam, suatu hari ulun lawan abah tulak bajalan batis hendak melakukan ibadah haji. Mun bajalan batis itu berarti parak toh. Berarti di sekitaran Jazirah Arab. Mun di Kuranji ini kan harapan. Mulai mana aja mulai Kuranji luput kan harapan karena gitu. Ini di Jazirah Arab orangnya berjalan batis tulaka ke Makkah. Tapi ujar lalaki tadi abah ulun mati di tengah jalan. Habis umur abah di tengah jalan.
Yang jadi masalah bukan habis umurnya. Abah ini memberi supan waktu mati. Kenapa? Asalnya muha abah ini putih, timbul bebaya mati, hirang latat. Muha abah hirang lawan lalatatnya. Berubah muha nih. Maka tatkala berubah itu aku minta tolong kepada masyarakat sekitar untuk menolong menggawiakan fardu kifayah. Orang deden hakonnya menolong. Dahkon jese kong menolong, dahkon menolong. Nyata abah mau kada baik udah. Tuh lagi mati aja, hirang da muha. Tuh orang kada baik nginto. Sebukuan panghirangannya, jika hirang nang satimpel dua timpel aja masih mending. Sebukuan. Ah kada baik jurang abah muto, kami dahkon nolong. Kamana-mana minta pertolongan, orang kada hakon menolong. Singkat cerita inya kalapahan. Si lalaki ini kalapahan, berabah dihiga jenazah abahnya. Berabah, ternyata di dalam guring inya didatangi oleh Nabi kita Muhammad SAW. Nabi berpakaian serba putih, muhanang bercahaya, mamaraki lawan lalaki ini tadi. Fulan bin Fulan, aku yang akan menolong abah ikam. Siapa pian? Ujar si lalaki tadi. Ana Muhammad ibnu Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Aku adalah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mendengar itu inya langsung caget. Ya Rasulullah, kenapa pian hakun menolongi abah? Ya Jasidin, aku tolongi abah ikam. Tuh dipusut oleh Nabi muhanya abahnya. Abahnya kan muhanya hirang tadi. Dipusut oleh Rasulullah muhanya langsung jadi putih bercahaya. Sampai lalaki ini mau ucap, ya Rasulullah, orang lain berataan kadadana hakun menolong kami. Kenapa pian hakun menolong? Ujar Nabi, aku sudah berjanji bang dalam pandirku bahari. Aku mau ucapakan ana ghiyasu man aksaras salata alayya. Aku menolong orang nang banyak bersalawat lawan aku. Abah ikam ini ahli salawat. Abah ikam ini tiap hari banyak baca salawat. Tapi sayang, abah ikam rajin jua maksiat. Ningarannya STMJ, salawat terus maksiat jalan. Banyak orang kayak itu. Abah muni ya kayak itu jen Nabi. Hari-hari bersalawat lawan aku kena tahaba orang masang dadu 4 belepek. Kena bersalawat pulang, nimbak buntut pulang. Hanapa? Ngaleha. Cuma aja Nabi aku maras wan abahmu ne. Aku maras tadi bang. Maras aku melihat. Nah, sama ya kakak-kakak nang bujang bemulutan nih juga. Rame juga bemulutan kan. Subuh undangan ke kampung ano. Baca maulid betarbang. Kenapa hadangan orang dilanggar di masjid acaranya kada naikkan ke masjid? Kemana? Belelehan. Berjalan ke pinggir sungai, berjalan bayi iteh tak dapat kena binen aja. Ada nang marayu binian tuh minta WA berrayuan anak sudah ada kenamponnya deng jai sebenar tuh maka bemulutan subuh tadi. Nah bernyanyi apa memuji Rasulullah sudah ya Rabbi salli ala Muhammad sudah subuh tadi. Bahnya tuntong manu binian pulang ini STMJ juga karena bubuhan STMJ salawat terus maksiat jalan. Tuh bila ada anggota maulid nang kayak itu pas jadi galari STMJ. Nah, siapa gitu tadi yang dibinian tuh STMJ gitu tuh. Salawat terus maksiat jalan. Ya kayak itu tuh abah mau aja Nabi. Salawat rajin tapi bila tak dapat maksiat umpat juga. Cuma aku maras aja Nabi wan abah mau. Yo aku tolong sudah berkat abahmu nih banyak bersalawat. Akhirnya aku tolong. Aku siap menolong karena aku sudah berjanji bahari. Tebangun inya. Bayat terbangun, inya melihat muha abahnya dasar putih. Dipusut oleh Nabi dalam mimpi, di luar jadi kenyataan. Putih bersih muha abah. Tatkala sudah putih bersih, orang pun hakun membantu. Menggawiakan fardu kifayahnya. Mulai saat itu wahai imam, jarnya Bakisah. Wahai Imam Abdullah bin Mubarak, mulai saat itu ulun merasa tahu tang jasa wan Rasulullah. Maka ulun berjanji untuk mewakafkan diri ulun setiap waktu ulun ibadah apapun ulun selalu membaca salawat kadang membaca nang lain karena ulun merasa Rasulullah baik benar lawan keluarga kami. Nah itu sejarah di zaman Al-Imam Abdullah Mubarak. Artinya orang nang banyak membaca salawat lawan Nabi pasti ditolongi Nabi. Pasti pian rias Nabi pasti jadi penolong. Asal pian banyak. Berapa jumlahnya banyak tuh guru? Dalam Maragil Ubudiyah disebut 300. Ngarannya banyak tuh 300. Bila ke bawah pada 300, saya kira ngarannya 300 paling banyak. Ya mungkawa tuh ribuan. Sehari bersalawat tuh ribuan.
1.000 kah, 2.000 kah, 3.000 kah? Orang-orang bahari kawah salawat puluhan ribu lah. Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir itu salawatnya sehari 25.000. La ilaha illallah 25.000. Ya Allah 25.000. Tahajud 20 juz Al-Quran, duha 10 juz. Kawah orang bahari. Kita ini kawah lagi banyak nama awar bang. Waktu kita kada berberkah. Orang-orang bahari kawah baca salawat banyak tupian. Kita ini bang alih benar. Banyaki baca salawat tuh banyaki. Ada kisah terakhir nah. Tanggal 11 dari. Ulun kin lapah aja juga nah. Sama ya pada lapah cuma ulun bersandar pian kedahan. Lapah ya bujur toh. Ulun ini udah bulik ke rumah belum? Dalam ini ya nyar bulik han. Udah bulik mulai malam Rabu udah bulik ke rumah sampai wahine. Nyar bulik. Nah isok bulik seharian isoknya tinggalkan pulang. Sehari diam di rumah buka pulang. Iya tuh dah. Nya dihakun nih dah. Sakit pinggang nah. Nyaman dijejak bang dah. Tanah ya guru aja kon jejak kakan ya. Tampulo disuruh kada katulahan lo menjejak istilah katulahan. Tampulo disuruh kada katulahan. Nyamun disuruh tuh kada pecang katulahan lah. Tukang gunting maulah katulahan jepe kepala tuan guru. Kada ada serbabnya nyen jepe kepala. Mun katulahan kada pecang tak gunting kepala tuan guru. Rambut maksudnya kepalaan digunting. rambut tuan guru lain kepala sidin digunting. Betul luput gunting kepala guru. Nah cerita terakhir dulu ada seorang ulama di Banjar. Beliau berkhodam kepada salah seorang ulama besar di Jeddah. Jadi waktu itu beliau spesial khadamnya beliau ini manapasakan baju paguruan. Manapaskan baju si guru tadi. Imbah manapasakan, menyetrikakan sampai memurukakan. Itu tugas sidin. Nah tatkala itu si guru ini menghendaki baju nang sudah ditapas oleh anak murid tadi. Lalu dipurukkan oleh anak murid tadi ke sidin. Anak murid dilangsung nang memurukakan lawan si guru. Tahu bujur inya bahwa di dalam baju itu kada ada duit. Tiba-tiba gurunya membawai tulakan ke pasar. Kita tulakan ke pasar, berangkat nadhab ila suq. Kita berangkat ke pasar. Tulakan ke pasar lawan paguruan. Ujarnya dalam hati, guru ini ada juga kah bahasa duit kada ada kah? Sampai di pasar gurunya berbelanja calok kantong. Padahal di kantong tuh kada ada duit. Dasar kada ada duit karena baju itu sidin nang memurukakan. Sidin nang manapasakan, sidin nang memurukakan, tahu benar di dalam tuh kada ada duit. Dan imbah dipuruk langsung berbuat ke dalam mobil, langsung tolakan ke pasar. Tiba-tiba si guru tadi singgah di toko-toko, calok kantong ada duit. Calok kantong belanja ada duit. Baalih pulang calok kantong ada duit. Calok kantong ada duit. Bingung anak murid nih. Si khadam nih bingung. Sambil di mobil betakun. Nah ini orang pintar. Jadi waktu umpat lawan guru tuh betakun ilmu-ilmu rahasia. Ya guru apa amanu ini pian kayak apa kayak ini kayak ini. Itu murid yang pintar. Nah digalinya ilmu gurunya nih di dalam mobil. Guru ulun tahu benar bahwa di dalam situ kada ada duit. Tapi kenapa pian dengan yakinnya tulak ke pasar belanja mencalok kantong langsung ada duit. Apa rahasianya guru? Ujar gurunya, kalau ikam hendak tahu rahasia, aku setiap hari setelah selesai sholat subuh mengamalkan membaca sholawat 1000 kali dalam keadaan tetap berwudu dan menghadap kiblat. Sholawat yang kubaca sallallahu alaika ya Muhammad. Itu nang kubaca 1000 kali tiap subuh. Karena aku istiqomah mengamalkan itu, Tuhan memberiakan kelebihan wan aku kantong dicalok ada tarus duit. Oh dintu guru leh kawala guru ulun mengamalkan ajas tuka kata gurunya. Aku ijazahkan lawan ikam qabiltul ijazah ulun terima. Diamalkan oleh muridnya. Tapi ujar murid sidin mengisahkan aku kada sampai kayak guruku. Guruku bila mencalok kantong kosong ada duit, kantong kosong ada duit. Ini kayak kantong Doraemon ada tarus. Kantong sate, ampun Doraemon, kipas angin ada dalam kantongnya. Ngapa-ngapakah ampun Doraemon tuh harap bener jago Doraemon nih.
Gurunya nih calok kantong ada duit, calok kantong ada duit, tapi aku jasidin kada. Aku mengamalkan 1000 kali itu, cuma Allah Ta'ala kada memberi lawan aku nang calok kantong ada duit. Tapi alhamdulillah kata beliau, aku kada pernah kesulitan duit. Alhamdulillah kada suah kesulitan duit. Nah itu amalannya sallallahu alaika ya Muhammad, dibaca 1000 kali imbah sumbah yang subuh dalam keadaan menghadap kiblat, tetap dalam keadaan berwudu. Insya Allah urusan duit tuh kadang alih pian. Nah, itu kenyataan, kisahnya nyata. Si guru nama amalkan itu tadi itu langsung beliau di kantongnya ada taruh duit. Nah siapa tahu pian karena jua jalur nangka itu. Pian ma'amalakan misalnya tulak ke pasar dia ada sanggup duit, calok kantong ada duit. Calok kantong ada duit, kan nyaman nah kayak ini. Nyaman kayak itu tuh. Aku nak nukar motor calok kantong ada 200 juta kan langsung nyaman banget nah kayak itu. Guru jurang ada ke duit kesan hutang calok kan kantong nah ada duitnya, nyaman bener kayak itu. Nah hendak kawin misalnya 35 jura orang calok kantong ada 35 kan berapa pin hendak 50 calok kantong ada 50 nyaman bener kayak itu. Kehendak ajakannya kayak itu bang kita nih supaya kada lapah kayak itu nah urusan duit. Amalannya sallallahu alaika ya Muhammad 1000 kali bang. Nah tapi ada yang teringan gitu, yang teringan. Taringan ini masyhur ceritanya di Facebook, di YouTube itu di mana-mana ditulis ceritanya. Itu ceritanya Al Habib Mahdi bin Syekh Abu Bakar lah. Habib Mahdi bin Syekh Abu Bakar. Itu beliau di Parung, diamnya di Parung. Beliau waktu mondok dulu disangui oleh paguruannya, wahai Mahdi, nanti kamu ini memiliki beban yang berat. Beban yang kamu pikul sangat berat, maka kamu wajib memiliki syajaratun nuqud. Kamu harus memiliki pohon duit di halaman rumah supaya hidup ikam nyaman. Ikam harus berisi pohon duit. Batakon lawan gurunya, pohon duit tuh kayak apa guru? Akhirnya gurunya memadahi, amalkan setiap selesai sholat isya ikam membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad 400 kali. Syajaratun nuqud. Maka apabila ikam istiqomah kata gurunya mengamalkan itu, insya Allah ikam sama bertanam duit di halaman rumah. Artinya kada pacang kesulitan masalah duit. Syajaratun nuqud. Dan kenyataan setelah beliau bulik ke Indonesia, beliau bisi pesantren semuanya digratiskan. Pesantrennya kada ada bayar, SPP kada ada bayar, makan digratiskan. Semua santrinya ditanggung oleh beliau. Bayangkan ribuan santri ditanggung oleh beliau. Modalnya kata beliau, saya punya syajaratun nuqud, saya punya tanaman pohon duit di halaman rumah. Nah ini bisa aja kita amalkan, bisa aja kita mengamalkan. Inya orang mengambil ijazah tuh, amun hidup sejaman aja, kawa langsung amalkan je guru. Kawa, karena Habib Mahdi itu hidup kita na anom neja mana mui aja kayak itu nah dengan beliau. Artinya sawat aja kita sejaman hidup lawan sidin. Ibarat diberikan ijazah itu lawan sidin kawa aja kita mengamalkan. Sejaman aja kayak itu nah. Cuma mun bahaharatan lain juga lawan ijazah khusus. Lain juga menang dapat khususan tuh harat lagi ibarat lading talandap. Itu nah ibarat lading talandap. Ada nang kita nih dapat juga ladingnya cuma tatumpul sedikit. Nah cuma ngarannya balading biar tumpul tata parabeh pisang. Nah, biar tumpul-tumpul ditabesakan terus rabeh nya ketuhukan kan. Nah kayak itu tah. Jadi banyak bersolawat, intinya banyak bersolawat. Nah inilah peninggalan Nabi Muhammad SAW. Peninggalan atau ta'lim dari Rasulullah SAW yang mengajarkan kepada kita untuk sedekah, untuk istighfar, untuk membaca salawat. Yang ini dikumpulkan oleh ulama menjadi 3 amalan yang sangat manfaat apabila kita kerjakan di akhir zaman seperti ini. Ulun ulangi, 1 sedekah, 2 istighfar, 3 bersalawat. Gawi di antara yang 3 itu kalau bisa ketiga-tiganya, kalau kada bisa salah satu dari yang 3
ataupun 2 dari yang 3, insya Allah hidup kita manfaat, insya Allah hidup kita selamat dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan berkat majelis malam hari ini Allah Ta'ala hapuskan semua dosa-dosa kita, dosa mabah kita, guru-guru kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan berkat majelis ini menjadi wasilah Allah Ta'ala panjangkan umur kita dalam ketaatan, dalam keadaan sehat walafiat jasmani rohani kita, dalam keadaan rezeki diluaskan oleh Allah, rezeki yang halal kada susah mencarinya. Allah jadikan anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat. Allah jadikan kita berataan selamat dunia sampai akhirat. Allah takdirkan kita berataan berkat memperingati Maulid Rasulullah. Allah tidak mewafatkan kita melainkan kita sudah bertemu dengan Nabi Muhammad, melainkan kita sudah memandang wajah mulianya Nabi Muhammad, melainkan kita sudah bermimpi bertemu dengan Nabi Muhammad, bahkan nantinya Nabi Muhammad datang menemui kita ketika kita sakaratil maut. Mudah-mudahan kita berataan semuanya terkumpul lawan Rasulullah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.